Ubwa mbere, iyo ngingo ifashwe muri contexte imeze gute? Ubundi bihugu bikenye, ntawe ubideha, turiko turangene twinanata. Twari mu gihe cyo kuransa ubutunzi, umunwa wose uronka ico ufungura, Abarundi bave mu bukene, bagire gute? Bategeza kugira utugambi duto duto kwiyangunga, ico bita petite moyenne entreprise. Hanyuma ugacuraba ingene amabisi ari make asanzwe akora yatwara abantu, n'ubusaza bwayo benshi, imirongo usanga ku mabisi. Kandi na Otraco nta mabisi leta ifise icifasha kugira ahantu amabisi adashika ahashike, ku buryo kugendera mu mabisi bavuga bati amabisi agenda aratembera hose, ashikana abantu hose, n'uwo murongo uhave, uko umurongo ku mabisi nawutwara umwanya mu vy'ubutunzi. Hanyuma ikindi, Bujumbura n'umugwa mukuru w'ubutunzi. Umugwa mukuru w'ubutunzi uraberamwo ibikorwa vyinshi by'ubutunzi, abantu bakaba na benshi, niko bimeze n'ahandi. Umugwa mukuru w'ubutunzi ni uw'ubutunzi nyene, ni ugukora muvumo usanga ari nyinshi. Hanyuma uravye rero ingaruka naho, nuko tubura tuti uravye ingaruka, ubwa mbere ho mu vy'ubutunzi, ukwiyunguruza kw'abantu, kuzamura ubutunzi bw'abantu, kubakiza mu bukene, kwiyunguruza bigiye bigorana mu mugwa mukuru w'ubutunzi, urumva ko ari kiba ari ikibazo. Ikigira kabiri, mu Burundi dufise ico bita taux de salarisation ntoyi, ni ukuvuga abantu bashobora kuba bahembwa imishahara mu buzi bakora ni musi, iracari musi ya 10%, n'abahembwa benshi imishahara usanga idashobora kubatunga. Hari ibikorwa rero benshi abantu baza barakora kugira barabe ko bokwisanasana. Ntituvuze imiryango ishobora gushirwa n'iyo ngingo: bagenezo, abashoferi, abakorera amashirahamwe azidandaza, abamekanisiye bazikora, abadandaza ama pièces de rechange, ni ibintu vyinshi abazoza. Hari ibintu ijya ni circuit mubuza muri économie, kubera circulation monétaire iriko irasirikira, niho abantu ariko baronka ingene babaho kubera ibyo bariko barakora. Ibintu nk'ivyo biba bigiye kugabanya ico bita circulation, amahera gusirikira mu bantu. Hanyuma ikindi, n'ama impôts n'ama taxes batanga, nabo nyene baragura ibintu, barakora ibintu, hajya ama impôts bijana ni menshi. Hanyuma ama crédits, abantu usanga baratse ingurane kugira baronke zirya tugucaye n'amamoto, abajira gusena bakutude hirya no hino, byose ibintu bashobora gukora, ama crédits kuyasubiza bayatanze utakiri kurakora neza. Mbega ayo mamodoka agiye mu makomine amwe hirya yonyene, hoho ntagiye kurunda nayo, nta ma accidents yoberayo? Mbega abazifise mu kuzi iyo bazibika bozibika he? Leta yabarundira ikibanza bazishiramo, canke boja kuziza kandi arizo baguze? Amabarabara none ko atari mabarabara mbona abantu bashobora gucamo ngo inyuma y'igisagara, nk'uvuye kumuha aje n'imoto aca ahandi azunguruka azoze kugera muri Ntahangwa. Igisagara niko kimeze, abantu baca no muri Tanganyika. Hari ibintu bimwe ari uko nyene natere kigira. Hanyuma ikindi ni processus de décision, ni ukuvuga ingingo ingene ifatwa. Mu bisanzwe ubwiza shingiro yabitomora, hariho ibintu, hariho ama secteurs ngeno yita mu Kirundi, hari ibintu kugira hafatirwe ingingo ni domaine de la loi, ni itegeko risohora. Ibintu rero bijanye article y'164 y'ibwirizwa shingiro irabisigura neza, ibintu bijanye n'umwidegembyo no kwitembera kw'abanyagihugu n'ibiki, n'ingingo zishobora kubabuza kubera kumbure umutekano amara canke byose n'ibiki. Izo zifashwe bifatwa n'itegeko, itegeko niryo ribifata. Ico gituma rero tuvuga tuti umushikiranganje w'intwaro hagati mu gihugu afashe ingingo iciba ordonnance iza gushira mu ngiro itegeko ry'umukuru w'igihugu na ryatuye mu nama nshingamateka, rivuga ati ingene ivya gusirikira vyogenda nimba babonye ko ingorane ari nyinshi. Hanyuma ikindi naco, ni ico cigwa baba bavuze, icigwa cabaye co kuvuga ngo ama statistiques y'ama accidents cosohoka, abantu bakakibona, bakayihereza inama nshingamateka, abantu bakakibona. Ah, nico gituma igihugu gifise inzego, inama nshingamateka itorerwa ivyo, nico gituma hari leta, nico gituma ingingo zifatwa gutyo, nico gituma izo shingiro rihari rivuga riti aha hantu muragaba ni itegeko, nta muntu yofata ingingo wenyene. Itegeko rivuga yuko ryabanje kwigwa n'abantu benshi muri leta, bakariharira, ryagiye mu nama nshingamateka, baterereye, ryagarutse ku mukuru w'igihugu yaryemeje. Hama abashikiranganji rero nimushire mu ngiro rero za aspects zibaraba. Bavuze ati umushikiranganje mwazo avuga délimitation, bamaze kwemeza ibintu mu itegeko, ashobora gushora ordonnance, mugabo ishira mu ngiro ivyo byafasha. Niko igihugu mu bisanzwe ibintu bene ivyo usanga bifatwa. Twe interano duterereye ni tuvuga tuti nibasubire gusansibiriza abantu ku bintu by'umuvuduko mu gisagara. Code de la route, kirya gitabo kivuga neza ko ata muntu arenza mu gisagara ca Bujumbura ibirometero 50 kw'isaha, 50 km. Abanyagisagara rero nibavyumve, nibagabanye n'umuvuduko w'imodoka, kuko mu bisanzwe nuko abantu bataza barabitwisubiriramo ngo babitwigishe, babitumenyeshe. Hajya urengeje 50 km, hajya kuri kilométrage uri ngaho i Bujumbura, uba uri mu makosa. Kandi umuvuduko ahantu hose mu accident, muze muraraba, ni gake ubura mu umuvuduko. Hanyuma no kuraba ashobora gutwara imodoka, urazi ko agakanywa Abarundi tugakunda, ugasanga ajya ama weekend n'ibika badava mu manza bagize gute, mu gitondo baraye mu biki, bagatwara mu byo byose birashobora kubirazana amasanganya. Hanyuma rero ibindi ibipolisi baca bavyekipa, habaye n'isanganya na gatoyi, alcotest, basanzwe banywa inzoga baraguhana bimwe vy'akarorero, wari wabure bararaba degré. Ama caméras de surveillance andi barayafise, ni bisanzwe kuvuga ati caméra de surveillance hamwe bisanzwe tuti urengeje umuvuduko ugahanwa. Hanyuma n'amabarabara rero, amabarabara akamera neza, bakayakora neza, kuko burya amabarabara agira ajamwo ibinogo cagira gute, abantu baja gukatira ibinogo, ugasanga bariko barahungabana cagira gute, amara yagu kumona abana yaguye, avuga ngo imetero 6 hirya no hino n'ibiki. Ahubwo rero nibayagure neza, amere neza, bahe espace abantu bidegemvye neza. Hanyuma ikindi ni ibijanye na n'impusha zo gutanga imodoka, bakarata imodoka. None impusha zo gutanga imodoka mu gipolisi baziha ababikwiye, ababishoboye? Bigenda gute byose? Abategeka nabo bategeza kuraba. Ahandi hari ico bita fiche signalétique y'abantu batwara ivyuma. Ugize accident bagasanga uri mikosa, barakwandika, ni discipline. Usubira ugira kabiri, usubira ugira gatatu, bashobora kuba tuti niyo permis bakayikonfiska n'amezi 6 canke umwaka. Hariho n'abatinda bakayideshira, basanga nk'uwanyoye inzoga ukaja guseka, baja kugira gute, baca batabura complète mukaba uvuye. Urumva iyo discipline bagiye barayikurikirana rero ituma abantu biyumvira bati tugiye mwibarabara, tugiye tumenya yuko dushobora konona ivyo twonona, natwe ingaruka tukazibona. Hanyuma ikindi rero ni ibi n'amarigera muri contrôle technique. Suba kwa nayo mabisi ariko aratembera, uyaravye kenshi uraraba ayo mabisi ngene aba ameze, urakavuga uti none iyo twe twufata ko ariyo ntererano duterereye kuri iki kibazo, dutera akama abategetsi yuko boyikurikira, kuko iyi ngingo twe tubona ko yogira ingaruka nyinshi uravye Abarundi ingene babayeho, ingene bideplace, ingene bameze, ubushobozi bwabo kuri no saha. Iyo ngingo yotera ingorane gusumba ico yobije gukiza. Nimba ufise imodoka nurya wikinga, ibuke ko ari Umurundi. Mugabo dufate ingingo twese zotuma mugabo abantu babaho. Amakosa y'abagendesha imodoka, n'abagendesha imodoka baragira amakosa mu mabarabara. Ejo bundi harabaye kaya accident y'imoto nzi, waramugonze atasha avuye muri boîte mu gitondo. Ni ukuvuga rero ko mwumva ni discipline bashira mu bantu bose, n'abagendesha imodoka si discipline, si yororo.